Ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tikulandireni tonse amene mukutionera chigawo chino chakummawa. Muli ndine mulutswane uja amtolankhani wopanda pepala. Ndabweranso pano ndi nkhani ina imene yalembedwa pa tsamba la Facebook la Zodiac Online. Mungokumbutsana tisanawerenge nkhani imeneyi. Ngati mukukumbukira bwino, mwezi wa Juni mkulu amene amayendesa abungwe lina yemwe amatchuka ndi dzina loti Sylvester Namiwa adapanga organize mademo mu mzinda wa Lilongwe, ndipo mademo amenewa sadathe bwino chifukwa anyamata ena azikwanje adatulukira pamenepa ndi kumgwira mkulu ameneyu ndipo adamufafantha mochititsa mantha. So nkhani imeneyi idali m'manja mwa apolisi kufufuza kufikira pakadali pano, pomwe zadziwika kuti apolisi agwira anthu ena amene adachita upo kamatinene kuti upandu umenewu kuchitira a Sylvester Namiwa. Nkhani yonse yalembedwa pa tsamba limeneli makamaka kukhudzana ndi anthu amenewo amene adachitira chipongwe a Sylvester Namiwa makamaka mu mzinda umenewu wa Lilongwe. Takhala pompo komanso osaiwala kupanga subscribe, like, comment komanso share, chifukwa zimenezo zomwe zimatithandiza kuti tizitha kupitiliza kuchita zomwe tikuchita pakadali pano. Tiyambire ponena kuti bwalo la milandu ku Lilongwe layamba kumva mlandu wa abambo 6 omwe akuwazenga kuti anamenya omenyera ufulu wa anthu a Sylvester Namiwa pa zionetsero ku Lilongwe mwezi wa Juni, komanso kuononga katundu monga agalimoto. Mayina anthuwa ndi Alfred Dala Kadula, Alamek Manduwa Nkasa, Amavuto Njuchi, Alester Kachunga, Howard Kadango komanso a Joseph Gideon. Ataonekera ku bwalo la milandu lero, maloya a anthuwa anapempha khoti kuti mlanduwu upitirire Lachisanu, pomwe amati mbali yawo silinalandire kalata za mlandu yomwe aboma akuwazenga oganiziridwawa. Pakadali pano oweruza mlandu a Benjamin Chulu wayimitsa mlanduwu kufikira Lachiwiri masana pa 28 October, koma wakana kupereka belo kwa oganiziridwawa. Polankhula ndi Zodiac Online, mmodzi wa maloya a boma a Prescott Mwayiulipo wati ambiri mwa oganiziridwawa awamanga sabata yatha, koma wati kafukufuku wa polisi akupitirira kuti amange ena okhonzedwa. Ndipo pamenepa pali chithunzi ndithu chimenechi chimene chikuoneka modabwitsa, inde choncho, komabe ndithu chikuonesa anthu ndithu ochuluka amene akuoneka kuti anali mu khoti limeneli limene limamva mlandu wa mikhulang'ona imeneyi. Komano tiyeni tipitirize kugadabula makamaka pa nkhani imeneyi. Mwina tingonenapo zinthu ziwiri zitatu, kunena kuti achinyamata tiyeni tikhale anthu ochenjera komanso openya, chifukwa timagwiritsidwa ntchito mu zinthu zosiyanasiyana ndi akuluakulu kumtundaku, koma ikafika nthawi yoti lamulo ligwire ntchito pa ife, palibe yemwe amabwera kudzatiteteza. Lamulo limatigwira pakhosi, lamulo limatinyonga, ndipo zonsezi zimathera m'manja mwathu. Taonani mmene zachitikira achinyamata amenewa, achinyamata amene adafuna kukondweretsa akuluakulu ndithu nthawi imeneyo, koma tikunena pano zinthu zoyipa zomwe adachita zikuwatsatira. Iwowa ndithu akusungidwabe mchitokosi cha polisi kufikira lero Lachiwiri pa 28, pomwe khoti likhale likumvabe mlandu wa iwowa. Akapezeka olakwa ndithu apite kukaseva malingana ndi mulingo wakulakwa kwawo. Tiye ndithu tikhale achinyamata osamala, chifukwa ndale sitimadya, ndale sizimatibweretsera ziwiri zitatu zochuluka kuposaposa anyamata ndale ndamene amatipangitsa kuti ife mwina tikhale ophwanya malamulo mochuluka ya, koma iwowo ndithu amakhala kuti ali covered, ali mtika mwenemwene momwe ife sitingakwanitse. Fikapo kulimene ndithu limene lidafafantha Namiwa ndipo lidamenya mochititsa mantha, mobweretsa siziya. Tonse tidaona zithunzi komanso maklipi a nthawi imeneyo, kuphatikizapo ndithu anthu amenewo adawotchaponso minibus ya mkulu wina amene ndithu ankachita malonda ake onyamula anthu osiyanasiyana mu mzinda umenewu wa Lilongwe. Koma nthawi imeneyi apolisi sadakwanitse kuwamanga anthuwa pa zifukwa zodziwa okha, koma pangopita masiku ochepa chisinthireni boma tangomva kuti ndithu anthu amenewa amangidwa. Ya polisiso nthawi ina yake imazachita zinthu mokhala ngati kuchedwachedwa chonchi, pamene ndithu panthu palakwika imakhala ngati kuti ikupanga zinthu zodabwisa. Musayiwalanso ndithu kuti zaka kandi chaka chatha chimenecho anthu ena adamechitira chipongwe otsatira chipani cha Democratic Progressive Party DPP, makamaka paja amati pambowe mu mzinda omwewu wa Lilongwe. Zambiri zakhala zikuchitika ndithu, kwakhala kukuyenda anyamata azikwanja omwe amathamangitsa anthu ochita mademo osiyanasiyana, komanso anakhapapo mmodzi mwa azimayi amene ankachita mademo a ma civil servants mu mzinda omwe wa Lilongwe mpakana ndithu kumvulaza amputu. Mchitidwe osayenera, mchitidwe osafunikira pamaso pa Amalawi. Tete ndithu mosataya nthawi komanso mwachangu-changu tithamangire ndithu comment section kuti tikaone kuti kodi kumenekuku anthu amene awerenga post imeneyi komanso amene akusatira bwino nkhani imeneyi kuti iwowa akuti chiyani. Tiwerenge comment yathu yambiri kuchokera kwa Abdul Mabaki Mvula kuti so it had to change the government for justice to prevail. Is izi sizabwino, as a nation we are not on the right track. Ndithu iyeyo ndithu akufunsafunsa kuti kodi ndiye kuti mafunika kuti tisinthe boma kuti chilungamo chidziwike. Izizi ngati dziko sizikutisonyeza kuti tikulowera makamaka ku direction yabwino. Ya ndithu wina amene ndi Chifundo Chimpango akuti apanidwe mabatire amenewo. Ya nayenso kuyikapo maganizo akuti aya pane thanga apane ndithu batire kuti ndithu adziwe kuti zinthu zake zikukhala botani. Tiwerenge comment ina kuchokera kwa Tupfane Athina eni Mwale akuti the world, koma kafukufuku wa polisi akupitirirabe akuti amange ena akukhunzidwa. It seems like my vote is working accordingly. Our men in uniform akhuzumuka, they are now working for our people. Ndithu amene ndithu wavunga icho ganizo lake kuti yayi khangati kuti voti yake sanabetse chifukwa anyamata athu amene amavala uniform kutiteteza komanso kuonetsetsa kuti chilungamo ndi mtendere zikubwera pa dziko pano akugwira ntchito yawo modzipereka. Tiwerenge ndithu comment ina kuchokera kwa Natasha Steven akuti maula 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 la 40 lakwana chikolopa chiyende basi. Ya ndithu comment ina kuchokera kwa Charles Maluwa akuti how time flies, once immortal, they never thought of bad day like this. Ya ndithu yeyo ndithu kuponyapo ndithu ganizo lake akuti nthawi imazauluka ngati kachiwala, nthawi imauluka ngati udzudzu. Sanaganize kuti tsiku ngatili likhuza kufika mpakana zosakhala bwino kuwachitikira. Tiwerengenso ndithu comment ina kuchokera kwa Chikonde Chizwazwe akuti I'm happy kuti omwe amaona ngati they are untouchable are facing the law now. Ndithu amene ankaoneka kuti ndioterera ngati mulamba panopo ndithu agwidwa ndipo akuona chilungamo cha malamulo. Shadrick Richard Banda akuti the best is history, the teacher. Na yeso ndithu comment yake pamenepo. Charles Moyadi akuti so the police are arresting each other. Ya nawo ausakuyika choncho ndithu. Maulana Bima akuti so you if it wasn't DPP government these guys were self right. Ndithu tupitira ndithu kupitira ndi program imene imangamanga pa report limene likuonetsa kuti apolisi anamanga anyamata amene adavulaza Sylvester Namiwa komanso kuotcha galimoto ina mu mzinda wa Lilongwe, kuphatikizaponso kubweretsa zisokonezo zosiyanasiyana mu mzindawo, ndipo anthu amenewa ali m'bwalo la milandu kuzengedwa mlandu makamaka pa nkhani imeneyi. Imwe ndina ndithu mulutswana mauja mtolankhani amene pepa lalibe koma kwake ndikuthamangathamanga pa social media kuonetsetsa kuti akupatsireni chilichonse chimene chikuchitika mdziko muno. Until that next time, mungoti ndingoti makoma nonse, koma don't forget to subscribe, like, comment komanso share chifukwa zimenezo zomwe zimatipatsa ife thanzi nthanana komanso mphamvu kuti tipitirize kumachita zomwe tikuchita pakadali pano. Until that time, ndasazika kale, ndingoti makoma nonse, mbite. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.